Пӱӱл наңмырлар тузында чаап пирген сылтаанда чазыларда от чахсы сыххан. Уламох малнаң айғасчатхан улусха амды полған на кӱн алтынға паалалча. Асхыс аймаандағы фермер Людмила Межекова июль айның пастағы кӱннерінеңӧк позының 160 гектар чирінде от саап пастабысхан. Анда оларның кӧп чыл ӧсчең от ӱнетін тарылча. Чыл сай чахсы урожай сығарып алар ӱчӱн ол чирлерні маанап кӧрерге паза суғлирға килісче. Пӱӱл дее чир-чайаанға ізенмин, посха кӧп тоғыс апарарға киліскен. Амды чайғының айас кӱннерінең тузаланып, аны чідірік чох чыып тартып алар пӧгін турча. Фермер кізінің нинҷе пар техниказы пу тоғысха сығарылча. Маң чох тоғысты наңмырлар чаап парза ла, сала тохтадарға килісче. Пӱӱнгі кӱнде чазының 100-че гектарында от сабыл парған. Ирепчі кізее пу тоғысха сӧбірене чапсынарға килісче. Оларға ідӧк пала-пархалары хабасчалар. Че мында даа хыра тоғызын чахсы пілчеткен кізілер тузалығ пол парчалар. Пӱӱл от чахсы сых парды. Ниме, суғлап, канава пӱӱл, ниме, арылап, хатап, суғ киргебіс. Анаң чарым ай покосха кіргенҷе піс аны тохтат салғабыс. Покос хурғат полғабыс. Ам отты саап парчалар. Саап парча пір трактор, пір тырбас, ікі пресс чӧрче. А кізілер чалапчабыс, пар пістің кізілер полысчатхан. Анаң ары покос времязында айас кӱннерде маңнан халарға кӱстенчебіс. Анаң ары айас кӱнде иртен ирте орайға кире тоғынчалар. Межековтар сӧбірезі фермер хонинаң 2009 чылдаң айғасча. Ол туста техника алзаң, хазна полызии пастыра чарымы айландырылҷаң. Іди пастағы трактор 630 муң салковайға тур парған. Че программа хоостыра пу ахчаның чарымы сӧбіренің бюджетінде хал парған. Ағаа пазох ікінҷі техника алылған. Іди кӧместең кирек техника чидініп алғаннар. Пӱӱнгі кӱнде от сапчаң, тырбаҷаң паза чыып тартчаң тиріг хоныхта читкіҷе. Чызыт салбас ӱчӱн чазыдағы сабылған отты рулоннарға орап, кӧнізінең хазаазар тартчалар. Мынаң пасха чыл сай сула салылча. Пӱӱл наңмырлар чахсы чаап, анзы даа чахсы салтарлар пиреріне ізенчелер идінҷектер. Фермернің хониинда пӱӱнгі кӱнде чоон маллар паза килкім хойлар тудылчалар. Пу герефорд породаны, ниме, тутчабыс. Сонский совхозтаң алғабыс, ниме, хазыралар. 23 хазыра, пір пуға ағылғабыс. Миллион 200-ке кредит. Саңай кредиттердең не чуртапча. И ол кредиттерді хатығ чуххан пір айда 60 муң тӧлеҷем. Хойлар ам пу на род породы эдильбаевский. Хучаларды алыстырчабыс. Чӧргебіс хучаларға. Пӱӱлгі хучалар тоже мартовский, ниме, окоттың хучалар ағылдыбыс. 10 пас, пір ол хураған 30 муң. Піс андағ чоондағы хучаларды даа сат полбинчабыс. Ну, где-то 3 чыл иртсе, алыстырчабыс, хан алыстырчабыс. Чайғы кӱн хысхы тооза азырапча, тіпчелер чонда. Аннаңар чахсы кӱннернең тузаланып, отты чідірік чох алып аларға пӧгінче фермер Людмила Межекова. Мал азыралын чыып алған соонда суланы чыып тартарға тез читкелер. Мына піди орай кӱске теере малчыларның маң чох тоғызы полған на кӱннең тезігліг полар. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.